Welcome to the Grewal'z show. ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਗੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਗਰੇਵਾਲ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ ਤੇ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਜਿਹੜੇ ਖਾਸ ਗੈਸਟ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਅਲਬਰਟਾ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਤੋਂ ਟਿਮ ਉੱਪਲ ਸਾਹਿਬ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉੱਪਲ ਸਾਹਿਬ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਗਰੇਵਾਲ'ਜ਼ ਸ਼ੋ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ for having me on. Uppal Sahab, it's always a pleasure to have you on our show. ਅੱਜ ਦੇ show ਦੇ ਵਿੱਚ we want to find out as to what developments came around in the last maybe 3 weeks in Parliament, and where you were part of the whole proceedings, and what do you think of the whole V scandal and any other scandals going on with Mr. Trudeau, our Right Honourable Prime Minister? Yeah, thank you. I mean, as you know, the major news the scandal that's happening. This is this government's Justin Trudeau's third ethics investigation. ਜਿਹੜੀ ਚੱਲਦੀ ਆ ਤੇ ਉਸ ਤੇ ethics investigation ਕਰਕੇ ethics problems ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ finance minister Justin Trudeau, the finance minister, ਉਹ resign ਕਰ ਗਏ. So this is a major blow. Not just government ਵਾਸਤੇ but even as Canadians ਆਪਣੇ as a country, ਜੇ ਆਪਾਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੀ ਹੋਰ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਕਰਪਸ਼ਨ ਦੀਆਂ, ਕੋਈ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਨ ਦ ਮਿਡਲ ਆਫ ਅ ਪੈਂਡੈਮਿਕ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਸੋਚੀਏ ਵੀ ਹੋਰ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰ ਜਾਵੇ, ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੇ, ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੀ ਆ। ਆਈ ਵੁੱਡ ਨੈਵਰ ਥਿੰਕ ਦੈਟ ਦਿਸ ਵੁੱਡ ਹੈਪਨ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ, ਆਪਾਂ ਕਦੇ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਬਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਸੀਰੀਅਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਿਲ ਮੋਰਨੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੈਜ਼ਿਗਨੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ, ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇ ਅੰਡਰ ਰੈਜ਼ਿਗਨੇਸ਼ਨ ਦੇਣੀ ਪਈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸੀ? ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹੀ ਸੀਗਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜੌਬ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਕਰਾਂਗੇ, ਵੀ ਜਿਹੜੀ OECD ਦੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸੈਕਟਰੀਏਟ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਚਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਧਿਆਨ ਆ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਊਗਾ, ਵੀ ਚਲੋ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਫਾਇਰ ਕਰਤਾ, ਗੱਲ ਮੁੱਕੀ। ਪਰ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਨੋ ਬੈਟਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹੀ ਗੱਲ ਆ, this whole scandal is because ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੀ because Justin Trudeau ਆਪ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਇਸ We organization ਦੇ ਨਾਲ। as you remember, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਦਰ ਨੂੰ hundreds of thousands of dollars ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੀਸ ਮਿਲੀ ਆ, ਬ੍ਰਦਰ ਨੂੰ ਕੁਛ ਪੈਸੇ ਮਿਲੇ ਆ, ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਆ ਬੜੇ ਨੇੜੇ ਆ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਦੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਲ ਸੋਰਸਡ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਵਾ। ਸੋ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਹੋਰ ਕੋਈ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਇਸ ਕੰਟਰੈਕਟ ਵਾਸਤੇ, ਸਿਰਫ ਉਸ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਮਿਲੀ ਆ। ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਸ ਅ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦੈਟਸ $500 million, ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲਮੋਸਟ $40 million ਦੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਸੀ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੰਟਰੈਕਟ ਸੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸਿਰਫ ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਦੇ ਨਾਲ। ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਇਲੀਗਲ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਐਥਿਕਸ ਤੇ ਲਾਜ਼ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਇਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇਲੀਗਲ। ਇਟ ਟਰਨਸ ਆਊਟ ਟੂ ਬੀ ਕਰਪਸ਼ਨ। ਸੋ ਉੱਪਲ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ 2-3 ਮੇਜਰ ਸਕੈਂਡਲ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਰਾਈਟ ਆਨਰੇਬਲ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਟਕ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਫੇਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ? ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਵਿਨ ਕਰ ਰਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਇੰਨੇ ਸਕੈਂਡਲ ਵੀ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਆ ਵੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਰੇਸ ਚੱਲਦੀ ਆ। ਸੋ ਵੀ ਵਿਲ ਹੈਵ ਅ ਲੀਡਰ ਕਮਿੰਗ ਅਪ ਵੈਰੀ ਸੂਨ, ਐਂਡ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਂਦਾ। once you have a leader in place, ਜਿਹੜੀ ਕਹੋ ਵੀ the perception of the party, because right now ਇਹ ਵੀ ਲੀਡਰ ਹੈ ਨੀਗਾ, so you're not sure what's going to happen. That, and also ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਵੰਡੇ ਹੋਏ ਆ, people still feel like okay ਚਲ ਠੀਕ ਆ that they've given out so much money, but I think we really need to look at ਉਹ ਪੈਸੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਵੰਡ ਰਹੇ ਨੇ, is it going in the right place? I'm not against we spending ਕਰਨ ਨੂੰ, I think we did need to, especially ਇਸ pandemic ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੈਸੇ ਖਰਚਣੇ ਆ, but we should be looking at it. ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਦੇ audit ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਰੇਕ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪੈਸੇ ਖਰਚਦੇ ਹਾਂ, because this is Canadians money, ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਆ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਟੈਕਸ ਪੇਅਰ ਡਾਲਰ ਆ ਉਹੀ ਪੈਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਹਰੇਕ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਵੀ are we getting the best value for that money? ਤੇ ਇਸ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਥੱਲੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਆ ਉਹ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਡਿਟ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਡੀਟਰ ਜਨਰਲ ਦੇ ਆਫਿਸ ਨੂੰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਫੰਡ ਕਰੇ। ਸੋ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਨਾ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਹੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਰਿਜ਼ਲਟ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਸੋ many of these things need to change. ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਆਰ ਯੂ ਸੇਇੰਗ ਕਿ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਆਰ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਆਬਲੀਗੇਟਡ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ
ਇਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ, ਇਹਦੇ ਮਗਰ ਸਾਨੂੰ ਖੜਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ, ਕੀ ਇਦਾਂ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਬਣ ਗਈ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਆਬਲੀਗੇਸ਼ਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਲੱਗਦਾ। I think anytime there's a pandemic, ਜਿਹੜੇ ਕਰੋ ਵੀ general support ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਵੀ okay for the government, because you have to look towards the government for help. There's no doubt. This is a natural type of thing that happens. But more and more, ਜਦੋਂ ਮੈਂ Canadians ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, people are getting more upset, especially they find out details of this scandal. ਤੇ on their time ਦੇ ਵਿੱਚ once they know more, even ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ RCMP ਵੀ ਧਿਆਨ ਰੱਖ ਰਹੇ ਨੇ, they're starting to look into this situation. So ਉਸੇ ਨਾਲ I think people will know what's happening, and when Canadians make a decision, because decision ਉਦੋਂ ਬਣਾਉਣਗੇ during an election. So right now it's just polling numbers. The polls up and down ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, but at a time when an election comes, and we'll see when that is, that's when Canadians will decide. So Canada ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ 4 federal political parties ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਐਕਟਿਵ ਨੇ, ਵੈਸੇ there's more than 4 party, ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਬਲਾਕ ਬਕਵਾ ਨੇ already ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ should resign, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੈਜ਼ਿਗਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਨੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕੀ ਵਿਚਾਰ? ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੀਜੀ ਐਥਿਕਸ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਚੱਲਦੀ ਆ, ਤੇ ਹੁਣ RCMP ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਵੀ ਚੱਲ ਗਈ, any other MP in any other position or even past prime ministers, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਸੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ. There's no doubt about it, just to say okay, we had ਜਿਹੜੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ finish ਹੋ ਲੈਣ ਦੋ. That would be the right thing to do. And Canadians ਦੇ confidence ਵਾਸਤੇ ਵੀ Canadians need to know we ਇਸ situation ਦੇ ਵਿੱਚ, in the middle of a pandemic, COVID situation ਹੋ ਰਿਹਾ, ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਧਿਆਨ ਆ totally ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਤੇ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਨਾ ਕਿ ਆਪਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਕੈਂਡਲਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ। ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲਿਬਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਧਿਆਨ ਇਹੀ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਕੈਂਡਲ ਤੋਂ ਕਿਵੇਂ ਬਚੀਏ, ਦੈਟਸ देयर ਫੋਕਸ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਫੋਕਸ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਔਨ ਪੀਪਲ, ਸਮਾਲ ਬਿਜ਼ਨੈਸਸ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਤੱਕ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੂੰ ਪਾਸੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਲੈਟ ਸਮਬਡੀ ਐਲਸ ਟੇਕ ਓਵਰ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਆਪਦੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਆ ਔਨ ਹੈਲਪਿੰਗ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਆਊਟ। ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਬੰਦ ਕਰਨੀ ਕੋਈ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਇਹ ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਕੀਤੀ, ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਜਦੋਂ ਮਾਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਸੋ ਉਦੋਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਬੰਦ ਕਰਤੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਪੁਸ਼ ਕਰਕੇ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਖਲਾਈ ਸੀ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਫੁੱਲ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਵੀ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਮੈਂਬਰ ਜਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਦੇ ਸੀ, and it was limited questions. So unfortunately full parliament ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਜਿਹੇ ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕੇ ਸੀ, and that was for months. ਤੇ ਪਰ ਕੁਝ ਕਮੇਟੀਆਂ ਵੀ ਚੱਲਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਸੋ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ। ਈਵਨ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਡੀਟੇਲਸ ਨੇ ਸਕੈਂਡਲ ਦੇ, ਉਹ ਕਮੇਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਬਿਲ ਮੋਰਨੋ ਨੇ $40,000 ਦਾ ਫ੍ਰੀ ਟਰੈਵਲ ਲਿਆ ਇਸ ਵੀ ਚੈਰਿਟੀ ਤੋਂ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਡੀਟੇਲਸ ਨੇ, ਇਹ ਜਿਹੇ ਡੀਟੇਲਸ ਕਮੇਟੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਸੀ। ਸੋ ਇਹ ਡੀਟੇਲਸ ਆਉਂਦੇ ਕਰਕੇ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹ ਡੀਟੇਲਸ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਡੈਮੇਜ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਵੀ ਸਾਰੀ ਕਮੇਟੀਆਂ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰਤੀਆਂ। ਸੋ ਉਹ ਪ੍ਰੋਰੋਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀਜ਼, ਐਥਿਕਸ ਕਮੇਟੀ ਤੇ ਫਾਈਨੈਂਸ ਕਮੇਟੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਸੀ ਸਕੈਂਡਲ ਨੂੰ, ਉਹ ਕਮੇਟੀਆਂ ਹੁਣ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ। That's the biggest factor. ਵੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਮਿਲਦੀ ਸੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਔਨ ਦਿਸ ਸਕੈਂਡਲ, ਉਹ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਐਜ਼ ਵੀ ਸਪੀਕ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮੇਟੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰਸ ਨੇ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੇ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ? ਮੋਸਟਲੀ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਮੇਟੀ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਯੂ ਡੋਂਟ ਗੈਟ ਐਕਸਟਰਾ ਪੇ, ਜਸਟ ਸਿਰਫ ਜਿਵੇਂ ਚੇਅਰ ਨੂੰ ਐਕਸਟਰਾ ਪੇ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਆਮ ਨਾਟ ਟੂ ਸ਼ੋਰ ਇਫ ਦੈਟ ਕੰਟੀਨਿਊਜ਼, ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੈਟ ਡਜ਼ ਕੰਟੀਨਿਊ, ਬਟ ਓਵਰਆਲ ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ। ਦ ਕਮੇਟੀਜ਼ ਆਰ ਡਿਸੋਲਵਡ, ਤੇ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰੇ ਜਦੋਂ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਸਿਟ ਕਰਨਗੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ, ਉਦੋਂ ਉਹ ਕਮੇਟੀਆਂ ਦੁਬਾਰੇ ਬਣ ਗਈਆਂ। ਸੋ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਜਿਹੜੇ ਕਮੇਟੀਜ਼ ਵਰਕ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਇਸ ਸਕੈਂਡਲ ਨੂੰ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟ ਕਰਨ ਲਈ, ਉਹ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਸੋ ਯੂ ਕੈਨਟ ਈਵਨ ਨੋਰਮਲ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਆ ਉਹ ਰਲ ਕੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਅੱਜ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖਣੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਆਹ ਇਸ਼ੂ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਆ, ਉਹ ਹੁਣ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਸ਼ਟ ਡਾਊਨ ਹੋ ਗਏ। ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਨੋਰਮਲੀ ਜਦੋਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਚੱਲਦੀ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਦੌਰਾਨ, ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਦੇ ਦੌਰਾਨ, it was very limited access, limited MPs would go to Ottawa. ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਬੰਦ ਹੋ, ਸੋ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਅਪ ਟੂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟਸ ਐਂਡ ਆਫ ਸੈਪਟੈਂਬਰ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੋਲ੍ਹਣੀ ਹੈ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ?
ਹਾਂਜੀ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਦੇ ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡਮਿੰਟਨ ਮਿਲ ਵੁਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਮੋਸਟਲੀ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੰਟੀਨਿਊ ਦਿਸ ਐਨੀਵੇਜ਼ ਬਿਕਾਜ਼ ਈਵਨ ਜਦੋਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਚੱਲਦੇ ਆ ਵੀ ਆਰ ਇਨ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਫਲਾਈ ਬੈਕ ਟੂ ਆਰ ਰਾਈਟਿੰਗਸ ਮੋਸਟਲੀ ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੀਟ ਆਰ ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਟਸ ਜਿਹੜੀ ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਟ ਦੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਫ ਕੋਵਿਡ ਉਹ ਕਾਫੀ ਕਈ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਫੋਨ ਤੇ ਜਾਂ ਇਦਾਂ ਆਪਾਂ ਜ਼ੂਮ ਕਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਵੀ ਸਟਿਲ ਡੂ ਇਨ ਪਰਸਨ ਮੀਟਿੰਗਸ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਫਿਰ ਹੋਰ ਵੀ ਦੇਖ ਲਓ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੇ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਜੇ ਟੂ ਮੀਟ ਪੀਪਲ business openings, other situations. So there's a lot of that. Even ਜਿਹੜੇ background study ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, we do that at these times. You have more time to do that as well. So, Mr. Uppal, we have to go for a short break. Sure. When we come back, we will be talking about your party itself, Conservative Party, the ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ leadership race ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ. So after a few messages, we'll be right back. Keep on watching the Grewal'z Show. Welcome back to the Grewal'z Show. ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ ਟਿਮ ਉਪਲ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੇ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਮਿਸਟਰ ਉਪਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਗੁੱਡ ਟੂ ਬੀ ਬੈਕ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਪਲ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸਟਾਰ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤੋਂ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ not a backbencher so you do talk and you get things done and you've been doing that for several years so thank you for that. Well, thank you very much. I appreciate the role. It's important. We have to represent my riding, but also all Canadians in House of Commons. So, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਹਟਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ Conservative Party of Canada ਦੀ leadership race ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, and you will have a new leader next week. So, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਥਾਟਸ ਦਿਓ ਕਿ ਉਹਦੇ ਚ ਕਿਹੜਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਲੀਡਰ ਬਣ ਕੇ the video, I mean, I'll first off let you know I'm supporting Peter MacKay. Peter ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ relationship ਆ. We were both ministers, Stephen Harper the cabinet ਦੇ ਵਿੱਚ, and that's when I really got to know him. ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 15 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਾਣਦਾ ਵਾਂ. Peter's been involved politics ਦੇ ਵਿੱਚ for a long time as an elected official, ਤੇ ਉਦੋਂ ਵੀ involved ਰਹੇ ਆ. ਜਿਹੜੀ ਪੁਰਾਣੀ PC ਪਾਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਲੀਡਰ ਵੀ ਰਹੇ ਆ before it joined the ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਲੈਣੇ ਵੀ the modern conservative party. So, I've been supporting him. The other candidate ਜਿਹੜੇ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ in the lead is Aaron O'Toole. He's also very strong, great guy. ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਨਸਾਨ ਹੈ. Like he's a really nice guy. ਤੇ ਉਹ member of parliament ਨੇ Ontario ਦੇ. He's a lawyer. He's a veteran. So I feel very good. We Palandi Aaron O'Toole ਜਿੱਤਣ ਜਾਂ Peter MacKay who ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ they're both the front runners. ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਜੋ ਵੀ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ this weekend on Sunday. I feel that we would be in a very good position. So ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਦੇ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਖੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਲੀਡਰ ਬਣੂਗਾ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹ ਲਓ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਨੰਬਰਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਦੋਨਾਂ ਚੋਂ ਕੋਈ ਬਣੂਗਾ ਮੀਡੀਆ ਵਾਈਜ਼ ਬਟ ਆਲਸੋ ਇਫ ਐਨੀਬਡੀ ਆਮ ਟਾਕਿੰਗ ਟੂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਂਸਸ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੀ ਆ the other two candidates ਜਿਹੜੇ especially Leslyn Lewis I think she's a very very good candidate very impressed by her I think most people are impressed ਪਹਿਲਾਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਲਾ ਕੋਈ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ but through the debates and discussion I think she did a very good job but ਚਲੋ she's new and ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ I think is very good for the party I'm pleased she ran Derek Sloan ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਚਾਂਸ ਹੈਗੇ I don't agree with him on many issues but Leslyn Lewis would also be great but I don't think she's going to win so ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ Conservative Party ਦੇ ranking system ballot ਚੱਲਦੇ ਆ we are first choice your second choice third choice fourth choice so ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ I think with the ranking system people's second and third or their first choice will be Peter MacKay or Aaron O'Toole ਸੋ ਉਪਲ ਸਾਹਿਬ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਨਵਾਂ ਲੀਡਰ ਆ ਜਾਣਾ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਲੀਡ ਕਰੂਗਾ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਇਟਸ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬੀ ਅ ਨਿਊ ਪਰਸਨ what do you think is going to be the first few changes which that person will make ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ next time ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ leading party ਬਣ ਸਕੇ I think some of that already started. I mean, ਜਿਹੜੀ membership sold was a record number. I think almost like over 250 or 60,000 memberships were sold. It's a record. So that's really good to see. Even memberships, we votan paiyan ne. So ballots that have reached Ottawa, the announcement will be on Sunday, but again lage.
all is over 150,000 already. So the turnout is very good, very strong. It's higher than ਜਦੋਂ Justin Trudeau ਨੂੰ ਪਈਆਂ ਸੀ ਵੋਟਾਂ, so that was the kind of the record before. ਉਹ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਲੇ ਗਈਆਂ. It's higher than the previous Conservative leadership race. So that really shows that people are engaged. The number one issue that he ਹੁੰਦਾ ਵਾ to engage, people, Canadians in the system, and that's already shuru ho gaya, and I'm pleased to see that. After that, it really is for the new leader to go around and show Canadians that we have the best plan. As Conservatives, we have a plan to help Canadians is pandemic de naal jithe liberal government Justin Trudeau of the scandal de vich phase hoye ne te udhar hun ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਚਲਿਆ ਗਿਆ. The Conservative Party will be focused on Canadians. We jobs ਕਿਵੇਂ create ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵਧਾ ਸਕਦੇ ਆ, help small businesses, help Canadian ਨਹੀਂ job ਲੱਭਦੀ, what can we do for them, ਉਹਨਾਂ ਦੀ support ਕਰੀਏ and also help them through the health side of things as well. So starting next week, you think कि ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਵਾਂ ਲੀਡਰ ਆ ਜਾਊਗਾ, will your party be asking कि Justin Trudeau ਫਿਰ ਤੋਂ resign ਕਰਨ due to all these scandals? I think that will be up to the leader. We ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮੈਸੇਜ ਕਰਨਾ ਵਾ, but I know for sure whether ਉਹ election right away ਹੋਵੇ ਜਾਂ election maybe next year or the year after, because ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂਗਾ ਵੀ election ਹੋਵੇ. We just want results for Canadians. And ਜੇ ਇਹ government ਨਹੀਂ results provide ਕਰ ਸਕਦੇ, if they're not willing to do it, and right now ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ they're very much stuck in scandal ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਸੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. But we're willing to work with parties too. So as of right now, I see we Bloc Quebec wanted to ਕਹਿਤਾ we they were going to vote against the Liberals. The conference vote on the which we will see a conference vote ਜਦੋਂ there's a speech from the throne coming up. Jagmeet Singh and the NDP have said that they're going to work with them most likely. So let's see what happens if we go into an election or not. But my focus is not on election, but really focus is we properly Canadians ਨੂੰ support ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਆ. So ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਹਮੇਸ਼ਾ always complain ਕਰਦੀ ਕਿ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਹੋਵੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਤੇ ਜੋ even ਜਦੋਂ election ਕਰਦੇ ਆ ਕਹ ਲਓ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਸੌਖਾ ਵੀ let's have an election, but as you know, 1.5-2 ਮਹੀਨੇ everything shuts down, the focus has got to go on to an election. ਉਸ election ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਰਚਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, and in some cases I say it's sometimes you have to have it, but in this case hale ek saal ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ government ਆਈ ਨੂੰ. So I think if we continue to focus on Canadians, helping Canadians, ਉਹ ਆਪਣੇ ਸੇ main focus ਉਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, and help people get through their small business issues, help people through their health issues. That's what we're going to be focused. ਪਰ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਜਦੋਂ ਰੂਲ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਟੀਵਨ ਹਾਰਪਰ ਉਹਨੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਦੋਂ I think in 7 years there were 4 elections. In almost 10 years. And so there was elections. I mean, we didn't have one within 1 year. Initiated any election hui. Our minority government fir bhi challi sigi, and also we were increasing our support as well. So we went from a liberal minority to a conservative minority, to a conservative minority to a stronger minority, and then we went to a majority. So ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ confidence ਕਹ ਲਓ ਵੀ government ਦੀ confidence ਵੱਧ ਰਹੀ ਆ, I think that's a different situation than where these guys are. We with the same leader, same party, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੀ majority ਸੀ ਹੁਣ minority ਚਲੀ ਗਈ, and it's I think what's going to happen is ਵੀ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ confidence ਘਟ ਰਹੀ ਹੈ Canadians ਦੇ ਵਿੱਚ, they've gone to a minority, and then the next step will be they will be out of government. So ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਿਹੜਾ liberal government ਨੇ ਸਰਬ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦਾ ਸੀਗਾ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਰੂਲਿੰਗ ਪਾਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਸਰਬ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਸਰਬ ਚਲਾਉਣਾ ਸੀ? ਕਿਉਂਕਿ as we understand, just as of yesterday, serve new changes like it could extend up to 26 more weeks. Yeah, so it won't be extended as the same serve. It'll be kind of like a different version of EI. ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ we supported the serve, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸੀਗਾ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ right away help ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ, and that $2,000 did help Canadians. But we were also concerned we ਜਦੋਂ businesses ਖੁੱਲਣ ਲੱਗ ਗਏ, that at some point we need to help Canadians get back to work. So as you can see, so we pushed to allow Canadians to work. So ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ flexibility ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. Original serve ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ $2,000 ਮਿਲਦਾ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ $1 ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ,
ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ 2000 ਉਹ ਤੁਸੀਂ lose ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। So we had pushed with that there should be some flexibility. Then the Liberal government changed it to ਵੀ ਤੁਸੀਂ $1000 ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ up to $1000 and you get to keep your 2000. What we're saying is ਵੀ ਕਦੇ ਇਹ ਜੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਘਾਟਾ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਵੱਧ ਕਰਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਵ ਘਟਣਾ ਚਾਹੀਦਾ but at least you should still be able to make more money. ਸੋ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ actually we were calling it a back to work bonus ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ actually ਪੈਸੇ ਵੱਧ ਮਿਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। That was our idea. It would help because I talked to a lot of businesses. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਦੇ workers ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਆਜੋ ਹੁਣ ਕੰਮ ਕਰ ਲਓ and if they're not making considerably more, they say no, we're fine on the 2000. So now we should be pushing or helping Canadians get back to work, encouraging them to get back to work. So what we're saying is we go back to work and and help businesses hire more people. That's what we really need. Economy chalaun vaste we need businesses to be able to start hiring people again. ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ viewers ਨੇ Grewal'z show ਦੇ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ mostly ਪੰਜਾਬੀ ਨੇ, mostly they're hard working people. But then again, there are some people who are just enjoying serve and they're just having a good time. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲਦੇ ਹੋ then people listen. I want you to give them a message. Dekho, first of all, you're absolutely right. We jinne Punjabi milde ne, they're all very, very hardworking people, and it's good to see. And I know jehde success from that hard work, we see that. But there are going to be some people we jehde kende vi chalo ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਨੂੰ 2000 ਮਿਲ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਕੀ ਲੋੜ ਆ। I wouldn't say that it won't last forever. Obviously already ਹੁਣ changes ਆ ਰਹੀਆਂ, the system's going to change. ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ if we're going to get our economy back up and going, if we're going to help everybody through this pandemic, we all need to do our part, and part of that is we get back to work and get things going back to normal. ਜਿਹੜੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ obviously ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹਲੇ job ਮਿਲਦੀ depending on your industry or your what you're able to do or ਤੁਹਾਡੇ health situation ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਪ ਦੀ health situation ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰੇ health situation, ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਹੁੰਦਾ, the government should be there to help you. ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ if you don't if you're in a bad situation we government ਨੂੰ help ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ. Absolutely, that is what the government is there for. That there should be for some people ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ job ਮਿਲਦੀ ਜਾਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ support ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ. But everybody else, let's get people back to work. Well, thank you for being on our show, Mr. Uppal. The time keeps on running. We have to end this show. It's always a pleasure to have you on our show. No, thank you. I appreciate being on and being on the show again. And thank you. We did it to see pandemic de vich information the nail. It's very important that Canadians get the right information. Thank you for watching the Grewal'z show. Keep on watching it on Punjab Star, YouTube, Facebook, any other social platform. If you want any guests to come on to our show, please contact us. We're glad to bring them back. Saryanu, Sat Sri Akal.